Shvngbe svng pà mvrá, Radio Veritas Asia Rvwàng dvciq shvngkà tánøng we pǿ we vnvm chvngrì shvngbe gvray taqkèní mungsøl we jejú leq lunnøng. Vl we Rvwàng dvciq shvngkà nø Facebook, website nvng dvgá social media rì kèní gvray dvbùshv̀ng mòngkà nvng døngmv́n shvngkàrì dvshvtne we íe. Shvngbe svng oqà. RVA online Rvwàng shvngkà dvp kèní shvngbe svng pà mvrá. Dèní lvbv́n tiqni taq tá lúnshìlv́m shvngkàrì nø tiq gvray mòngkà, shiqshv̀nlv́m dvng, kv́mnøt tvrà dang nvng lv̀ngdø̀m taq mvkún zaywàrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlat taq gvray mòngkà ciqrì tashàì nø pvlacè nvnggùn lushìlv́m wàí. Dèní rø du we gvray mòngkà, Luka lèga 1 tut 26 ciq kèní 38 ciq høq. Yesu gv̀llv́m dvtáò we. Vchuq shvlá mèpvng muqlàng dvzv́r Gabriel svng gvrayí Galili rvgaq Nazaret tǿò mvrìng taq Mari tǿò we chø̀mroré vjø̀n mè vl yv́ng svng dvzv́ròe. Ang nø David dvgø̀ng taqkèní Yosep lv́nò we tiq pè svng vdv́nshìshaq íe. Muqlàng dvzv́r gǿ nø Mari vl yv́ng gùngá mì nø ang svng, Jejú vtvng èlúnnò mè nà pà mvrá. Vkàngpè nø nà nvng tiqdø v̄le a lòe. Pà mvrà wakà welùng rvt Mari vnv́ná mì nø kà yalùng nø kadø wakà í ma wa nø nøt vdùng gø dvdáshìe. Wekvt muqlàng dvzv́r gǿí ang svng, Mariá mèsvreni, nàí nø gvray mv́rdv̀m gø jejú èlún bǿà. Èyv̀ngò, nà nø gúngshvng mèí lung nø angcè tiq pè ègv̀l daqòe. Ang bø̀ng nø nàí Yesu wa tǿ ràe. Ang nø ring we í lung nø ang svng nø vháng vtvng pè angcè pè vl lúngòe. Vrá vkàngpè gvrayí angkoq angkàng David koqkvm róngdvng gø ang svng zí lúngòe. Ang nø Yaku dvcì cèrì mvdv̀mø dvcì lvpat koqkvm wáshì lúnge. Ang móngdàn nø kadvgvp gø màlev̄m a lòe. Wekvt Marií ngà nø lvngàré nvng gø shvni mvshúngshì ke, kadø wá yalùng laq bø̀n daqni a lòe. Muqlàng dvzv́rí vtv̀ngò nø ang svng, nà svng shànshér pvlàcè lashì daq nø vháng vtvng pè ang jún nònggùn í nà svng dèkøq daqe. Wedø í rvtnø nàí ègv̀l daq we cv̄mré pè nø shànshér pè gvray angcè pè wa tø̄ lúngòe. Ètāò, ku nvrì nvrvpmè Elizabet gø svrǿngra dvgvp wa angcè tiq pè ríòe. Vsvng í vdǿm íe a lò mè nø gúngshvng mví we akvt vchuq shvlá íá mì. Kadø íe wani gvrayí wá mvlúnò we pà gø màvl a lòe. Wekvt Marií èyv̀ngò, ngà nø vkàngpè ang vshuqmè ǿngàe. Nà èshø̀n dø tiqdvchá ngà taq laq í daq a lòe. Wekvt muqlàng dvzv́r nø ang yv́ng kèní vtv̄ngā mì. Mòngkà ètá lúnnøng we shvngbe svng. Akvt nø shvra poí dvshvngò we shiqshv̀nlv́m dv́ng nvng ceng we shv̀ngkàrì svng tàshìlv́m wàí. Shvngbe kà svng pà mvrá. Dèni nø kvnkashí angcvp vjú vl we tiqdongcè taq kèní dvtøt tvlelv́m íe. Kvnkashí nø kvnkøt v́m shvla we tiqpv̀n íe. Wedø ínìgø kvnkashí cvp svng nø v́msha we vsvng gvzà mvluq we svng shá lúnshìe. V́msha we vsvngrì dvpvt nø kvnkøt v́m shvla we íe. Kvnkashí angcvp nø ka we tiqpv̀n í rvt nø kvnkashí wa nø tǿò we íe. Kvnkashí angcvp nø shiqshv̀nlv́m dvpvt gø vjú vl we v́m aqlv́m tiqpv̀n íe. Kvnkashí cvp taq vsvng góng dvpvt gvzà vjú zi we dvt vbá we svng shá lúnshìe. Kvnkashí cvp taq vbá we dvtrì nø carbohydrate dvt, protein dvt, vitamin K, vitamin B6, vitamin B9, vitamin B2, vitamin C nvng dàn dvt, calcium dvtrì vbá we íe. Kvnkashí cvp vm we nø góngsha shiqshv̀nlv́m dvpvt kvdv́ngte vjú zi we svng gún dvtøp lúnshì we nø tiq cìzø̀ yoga cíchu svng vgv́m mara we íe. Kvnkashí cvp svng køt vm we ínìgø angtì cøpmò we ínìgø cìzø̀ vna svng shìǿm lúnshì we nvng cìzø̀ vna mvbø̀nlv́m vgv́m mara we íe. Kapv̀n rvt í ma wa nìnø kvnkashí cvp taq nv̀mwel zø̀ we dvt vbá rvt íe. Gàngjvt vna bø̀n we ínìgø kvnka cvp nvng shvbv̀n svng angshi dǿrò nø gønshúshì we cì svng kwá tì nvng shú dá ngí paqká aq nìdø aq shvlae. Tìshú nvng zønò nø aq gø shvla we íe. Góng vkvtshì we gø zǿme. Vrá nø vdéyong vdvwa vna zarì té mvzàlv́m dvpvt kvnka cvp svng vmke shvlae. Svmií vkvt we dvmárì svng gø kvnkashí cvp svng angshi vzøpmò nø dvmá yv́ng shvgvpmò nìgø shvlae. Hí orì vkvtshì lungke gø wedøni tiqdvchá kvnkashí cvp angtì svng záò nìgø zǿme. Wervtnø kvnkashí nvng kvnkashí angcvp nø kvn shvlá zì shvlá vtvng we tiqpv̀n gø íe. Wervt kvnkashí angcvp svng tiq lvbán vdòng taq vní kvt vshø̀m kvt dv́ngte v́m lúnshì nìnø góng shiqshv̀nlv́m dang dvpvt gvzá shvla we svng nøngmaq gǿ vrv̀m mí shá vdu we íe. Kvnkashí angcvp svng angshi dǿrò nø shøpmò we angtì svng aqò nìnø cìyø vdúng svng dvshv̀n dvshèrò nø mvshvla mvgvm vnarì svng dvshèrò we íe. Kvnkashí angcvp nø cì cvp tiqpv̀n ínìgø kvnkashí cvp vm nø shiqshv̀n we dang dvpvt v́m màdu we vsvngrì gø vl we íe. Werì nø cv̀mré góng í we cv̀mré angmèrì, nvlúng yoga vl we vsvngrì, puqkè vna vl we vsvngrì, akvt akvt puqwá za we vsvngrì nø kvnka cvp svng màvm nìnø té shvla we íe. Bvttut v́m mvdaq we nø mø̀í, vdèò góng shiqshv̀nlv́m dang nvng vdu we svng yà ngò nø vyáshì we nø shvlá vtvng we íe. Shvngkà tashì nø nv̀nggùn èzíshà we shóngshø̀ng we pèmè vnvm chvng ma vsvng mèmeí shvni v́m mvsháò we kvnkashí angcvp svng vjú vl dø vm we í nìnø cì shvla we kvn yúng tiqpv̀n íe. Ka we tiqpv̀n ínìgø we ka we dvt nø v́m gvm we tiqpv̀n íe. Wervtnø kvnkashí angcvp nvng màdu we v́m mvdaq we vsvngrì taq kèní jv́n nø dvgá vsvngrì dvpvt nø shiqshv̀nlv́m dang svng gvzá vjú zi we v́m aqlv́m tiqpv̀n í we svng shá dvzv́r mvyǿng we íe. Shiqshv̀n mòngzø̀l we jejú laq vto lúnøng. Shaqcv́m we ngà lvpat vnā mvdv̀ng taq tuq rá ngà mvrà rìí nà nvngà dvhø̀ dèlvrvt vzv̀lv́mshà ngà mvrà. Shvngé kàngpè a mèrìng dvngà ngà lvpat shvngbe nà svng vp shvngé. Kàngpè a ngà svng nà tongà, kàngpè a ngà svng dèbvngà. Nà dvngà ó chvng kàngpè gvzà zíshú. Nà nø ngà vlv́m shìrà, kàngpè nø ngà ó kùngà. Ngà lvpat shvngbe nà svng tvleshø vnà tongà. Shvsvm we ngà lvpat nà mvdv̀ng taq tuq rá ngà. Mvrà rìí nà nvngà dvhø̀ dèlv́m rvt vsv̀rv́m shà. Ngà mvrà nà svng tvlé shvngé kàngpè a mèrìng dvngà. Ngà lvpat shvngbe nà svng vp shvngé. Kàngpè a ngà svng nà tongà, kàngpè a ngà svng dèbvngà. Nà dvngà ó chvng kàngpè gvzà zíshú. Nà nø ngà vlv́m shìrà, kàngpè nø ngà ó kùngà. Ngà lvpat shvngbe nà svng tvleshø vnà tongà. Kàngpè a ngà svng nà tongà, kàngpè a ngà svng dèbvngà. Nà dvngà ó chvng kàngpè gvzà zíshú. Nà dvngà vlv́m shìrà, kàngpè nø ngà ó kùngà. Ngà lvpat shvngbe nà svng tvleshø vnà tongà. Ngà lvpat shvngbe nà svng tvleshø vnà tongà. Alang rvtø̀ taq nø cìcè nvng cv̀n í dvshvngò we kv́mnøt tvrà dvng nvng cing we shv̀ngkàrì svng tashìlv́m wàí. Shvngbe svng pà mvrá dèni rá tiqkvt Katolik shvngø̀mré rìò sháràrì dvtit tvlē we tìr taqkèní pà mvrà wvng nø tòìe. Shànshér kàru dang shárà we mvtúrì svng dvtit tvlēlv́m íe. Tiqtut kàgvp anglí svng Hebru dvcì kàru kèní nv̀mlat vrù pvng yv̀ngà. Vní tut shànshér kàru taq nv̀mlat vrù pvng yv̀ngà we nø Mushií vrù yv̀ngà we nv̀mlat nv̀mpv́ng kàru íe. Vshø̀m tut kàgvp anglí taq lv̀ngdø̀m vrù yv̀ngà we kàru nø Malaki legaí nø BC 500 nǿng taq vrù yv̀ngà. Vbì tut kàgvp anglí taq nv̀mlat Gvrayí dvkv́m ráà we dvrá nø Edin cún rvwèò yo we shøngtø̀ng kèní shøngshi mvv̄mlv̄m dvkv́m kà íe. Pungwà tut kàgvp anglí shvngbe nø 46 lòng vl we í nø Protestant shvngø̀mré rìí mvlá ngò we shvngøt lòng vbāe. Werì nø tiq Dubit kàru, vní Judit kàru, vshø̀m Wisdom kàru, vbì Sirak kàru, pungwà Baruk kàru, tiq Makabis, shvngøt vní Makabis yarì íe. Vchuq tut Katolik sasvna taq kàgvp anglí nvng kàgvp angshv́r shvngbe 73 gùm vl nø dvgá shvngø̀mré rì dvpvt nø 66 gùm vl we íe. Shvngøt tut shànshér kàru taq nònggùn zaq tvng gǿ nø Samson íe. Vshat tut shànshér kàru taq paqzí vdeq gǿ nø Solomon íe. Dvgø̀ tut shànshér kàru taq kùngà kv́ng nø mvjv̀n gvcvt we taq shvreq vtvng we nø David koqkv́m íe. Shànshér kàru taq lvpat yv́ng vtvng gǿ nø mvdù shvlaq í nø 969 nǿng í yv̀ngì. Katolik shvngø̀mré rìò sháràrì dvtit tvlē we tìu taq tashìnøng we nv̀mchv̀ngrì shvngbe mvdv́m Gvray mòngsø long laq tuq daq. Shvngbe svng oqà. Kvt lv̀ngdø̀m rvtø̀ taq nø mvkún zaywa tiq gø̀m tashàì nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà tashìnøng we shvngbe svng pà mvrá. dv̀mte mvrá vrí dvpvt wurgáng tø̀ng taqshì kv́mshì ang nø koqkv́m koqkv́m pè íe. Shìdú pè svng jórá mì ang nø ang shóngnøt mvrè nø shø̀n mvtø̄mshì ó dvshá dvré vhø̄ mò wurgáng tø̀ng taq Yesu nø chvchv̀ng bv̀nlì angí dv́ng bá. Ang nø dvcì cì cúnshì pè koqkv́m Yesu. Ang nø dvgòng vrūng vl we Yehowa. Rvtø̀ vrv́m ang svng shvrí ngì ré vtvng pè angí gvchá gø èzíe. Shìdú pè svng jórá mì ang nø ang shóngnøt mvrè nø shø̀n mvtø̄mshì ó dvshá dvré hø̄ mò wurgáng tø̀ng taq Yesu nø chvchv̀ng bv̀nlì angí dv́ng bá. Ang nø dvcì cì cúnshì pè koqkv́m Yesu. Ang nø dvgòng vrūng vl we Yehowa. Rvtø̀ vrv́m ang svng shvrí ngì ré vtvng pè angí gvchá gø èzíe. Ang nø dvcì cì cúnshì pè koqkv́m Yesu. Ang nø dvgòng vrūng vl we Yehowa. Rvtø̀ vrv́m ang svng shvrí ngì ré vtvng pè angí gvchá gø èzíe. Angí gvchá gø èzíe. Angí gvchá gø èzíe.